Komutanım bir bakabilir misiniz? Ne oldu? Karabatak aradı. Güler ablaya ve kızlara ulaşamamışlar. Sun'un evinde bir arbede olduğunu söylüyor. Kaçırılmış olabilirler. Emin misin? Bir ipucu bulmuşlar. Şu anda gidiyorlar ama durum onu gösteriyor. Allah kahretsin. Kim? Niye? Bilmiyorum. Hemen emniyete haber ver. Bütün evlere ekip yönlendirmelerini rica et. Bir ipucu bulur bulmaz bize haber versinler. Emredersiniz. Bu Ateşe'yi ne yapacağız peki? Adamın konuşmaya niyeti yok. Eğer bizimkiler kaçırıldıysa kesin bilgileri vardır. Artık sabrım taşıyor benim komutanım. Tamam, sakin ol. Bir düşünelim. Şöyle bir meyve suyu olsa da içsek. Hem kan yapar derler. Kansızın teki olduğunu bilmen ne kadar güzel. Ama galonla da içsen sana fayda etmez. Hani siz Türkler misafirperverdiniz? Hı? Bu ne nezaketsizlik şimdi? Al işte. Kaba saba hareketler hep. Komutan! Konuş! Derman nerede? Hangi gemide? Gemi nerede? Konuş! Yavuz ne yapıyorsun? Sakin ol. Bırak! Yavuz dur. Bırak adamı. Komutanım vaktimiz daralıyor. Konuşacak. Konuşacaksın yoksa ölümün benim elimden olacak. Bırak dedim sana. Ama biz seninle böyle bir yere varamayız sert çocuk. Yavuz kendine gel. Sakin kal. Kalamayacaksan da çık git. Sakinleş öyle gel. Komutanım kadınları da bunlar kaçırttı kesin. Zaten saatler sonra gemiyi patlatacaklar. Her yeri yerle bir edecekler. Biz daha neyi bekliyoruz? Konuşacak. Konuşmazsam ne yaparsınız ha? İşkence mi yaparsınız? Ha, pardon. Siz Türk askeri işkence yapmıyordunuz değil mi? Ha senin canın işkence mi istiyor? Bunu bildiğim iyi oldu. Sabrım taşırma Yavuz. Zaman daralıyor. Derman ilerliyor. Çaresizlik ne fena bir şey. Bizi alacak olan adamlar hazır değil mi? Hazır. Patlamadan önce alacaklar. Planda bir değişiklik yok. Bu kadınları ne yapacağız? Şimdilik beklesinler. Gemiyi bulurlarsa onları devreye sokacağız. Onlar gemideyken bizi vuramazlar zaten. O Yavuz'u öyle bir çıkmaza sokacağım ki... neye uğradığını şaşıracak. Daha iyi misin şimdi? İyi geldi Güler abla hikayeniz. Nefes verdi. Hadi anlat artık sen de. Neyi? Ne olacak ya? Feyzullah'la tanışma hikayenizi işte. Ha. Yani bizimki o kadar romantik değil aslında. Eminim Yavuz'la benimkinden romantiktir. Yani Bahar inanamıyorum sana. Şu durumda bile Yavuz abiyle uğraşıyorsun ya pes valla. Ya daha adam yeğenin ne kadar güzel, ne kadar romantik bir evlenme teklifi yaptı. Tamam sustum. Ya kıza bir anlattırmadınız. Anlatsan güzel. Dinliyoruz. Yani Esma anneyle benim annem aracı oldu diyebiliriz aslında. İşte bir gün annem geldi. Arkadaşımın bir oğlu var, asker dedi. Tabii biz o zamanlar turizm jandarma olduğunu biliyoruz kendilerinin. Sonra ilk konuşmamız görüntülüydü. Ya Feyzullah görmeniz lazımdı ya. O kadar heyecanlıydı ki. Yani sen heyecanlı değildin. Tamam ben de heyecanlıydım ama ya o çok başkaydı. Çok tatlıydı.
Merhaba. Merhaba. Ben Feyzullah. Annem vasıtasıyla arıyorum. Ölüdeniz'de turizm jandarmayım. 24 yaşındayım. Hobilerim film, müzik, kitap, spor. Bir de spor. Ben de iyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın? Ya kusura bakma ben biraz heyecanlıyım da. Adım Su. Ne güzel. Su gibi aziz olun inşallah. Senin de el öpenlerin çok olsun inşallah. Ben beceremedim galiba. Bir daha baştan başlasak olur mu? Yo. Yani bence böyle gayet iyi. Kasmayalım, boş ver. Tamam, süper. Nasılsın? Şimdi oldu, iyiyim. Ya çok sıcak değil mi? Ölüdeniz'e bir kere gitmiştim ama müthişti. Ölüdeniz işte yani. Ölü gibi duruyor orada. Şahane. Fotoğraftakinden daha güzel gibisin. Teşekkür ederim. Sen ne iş yapıyorsun? Okuyor musun? Okuyorum, işletme. Kimi işletiyorsun tam olarak? Ya sesin kesildi senin. Çok isabet olmuş, çok iyi. Komutanım sizi bekliyorum. Tamam 2 dakikaya geliyorum. Çok aciliyetim var. Evet. Komutanım geliyor, ben çok memnun oldum. Tekrar arayacağım hemen, tamam? Tamam, iyi akşam. Ya kesin Mücahit gelmiştir, kesin. Kesin. Mücahit işte. Güzel duyguların katili. Yalnız iyi ki sesin kesildi demişsin. Ya o nasıl kötü bir şakadır öyle ya? Kimi işletiyorsun ne demek? Sorma Nazlı ya. İşte bu kulaklar neyi duydu? Ama ilk gün diye hiçbir şey demedim tabii. Ne diyebilirim ki? Heyecandandır o, heyecandan. Tabii heyecanlanacak. Bulmuş böyle güzel kızı. İşte. Öyle ama. Feyzullahlar gelecek değil mi? Gelecekler güzelim. Tabii gelecekler. O aşağılık herifleri bırakmayacaklar, kurtaracaklar bizi, biliyorsun. Komutanım burası. Eski boya fabrikası dedikleri yer. Sakin gözüküyor. Komutanım neyi bekliyoruz? Ben çıkıyorum artık. Çaylak. Bana bak. Sakin ol. Kendine gel. İçeride benim sevdiğim kadın var. Senin sevdiğin kadın var. Erdem komutanı. Yavuz komutanı. Onlara bir zarar gelsin ister miyiz? İstemeyiz. O zaman ne yapacağız? Sakin olacağız. Çaylak bana bak. Çaylak bana bak. Şimdi bana söz ver. İçeriye girdiğimizde ne olursa olsun sakin olacaksın. Kontrollü olacaksın. Tamam mı? Söz ver bana. Söz komutanım. Aslanım benim. Şimdi hadi. Sakin. Var mı birileri etrafta? Ön taraf temiz gözüküyor. Arka tarafta sakin. Binayı sarıp bir kontrol edelim. Aynen. Biz iyi olmak zorundayız ki kızlar da iyi olsun. Aynen komutanım. Hadi içeri girelim. Kardeşim, hepsi
hepsini bulacağız. Bizim sevdiklerimize bulaşmak ne demek tek tek bu herifleri göstereceğiz. Sen merak etme, tamam? Seni son kez uyarıyorum Yavuz. İyi değilsen git beni harekat merkezinde bekle. Komutanım iyi değilim. Ama bu içerideki pisliği konuşturmadan da hiçbir yere gitmiyorum. Ya kendi rızasıyla konuşur ya da ben onu işkenceyle konuştururum. Yavuz, bir Türk askeri olduğunu unutuyorsun. Komutanım. Karşında komutanın olduğunu da unutuyorsun. Ne yapalım peki komutanım? Oturup izleyelim mi? Bekleyelim de Derman ülkenin ortasına kocaman bir delik mi açsın? Bekleyelim de kadınlarımız mı ölsün? Bekleyemeyiz. Gerekirse ölürüz ama bekleyemeyiz. Şimdi de bana akıl vermeye mi kalkıyorsun? Ha? Vatanı için sadece sen mi canını verirsin? Sevdiği kadın için sadece sen mi ölürsün? O gemide benim hem karım hem kızım var. O zaman neyi bekliyoruz komutanım? Planın ne Yavuz? Ha? İşkence mi? O zaman o adilerden ne farkımız olacak bizim? Söyle. Planın işkence mi? Eğer konuşacaksa evet, işkence. Yavuz yıkıl git karşımdan. Kafanı topla öyle gel. Temiz. İmdat kimse yok mu? Yardım edin imdat. Su. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Bırakın beni diyorum ya bırak. İmdat bıraksana hayvan herif. Nazlı'nın sesi. Bırakın beni bırak. Andolsun hepinizi buraya gömeceğim lan. Andolsun. Allah kahretsin ya bırak. Komutanım hadi acele edelim. Sakin ol Çaylak. Tuzak olabilir Çaylak, sakin ol. Sesler bu taraftan geliyor. Komutanım hadi hadi. Çaylak dikkatli ol. Su! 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 Su!
Atın silahlarınızı. Atın yoksa sıkarım kafasına. Komutanım vurun gebertin hepsini. Bir altı yemez bunlar. Ben sizin yerinizde olsam bu kadar emin konuşmazdım. Atın dedim. Kızların kılına zarar gelirse gebertirim lan sizi. Ellerimle gebertirim. Sizin gücünüz kadınlara mı yetiyor ha? Sizin evlatları. Alın bizi. Bırakın kadınları. Neyse derdiniz bize çözün. Yoksa cehenneminiz olacak burası. Siz bayağı ateşli çıktınız. Sizin isteklerinizle ben bizzat ilgileneceğim. Madem bu kadar ateşlisiniz, Yavuz! Buraya kadar ateşe. Yavuz ne yapıyorsun? Delirdin mi? Geri çekil Eylem. Sakın. Ne yapıyorsun sen ya? Yavuz saçmalama, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Yavuz? Konuşma, kalk lan! Bak, Yavuz saçmalama, ne yapıyorsun? ne yapıyorsun? Delirdin mi sen ya? Ona bakacağız. Aç yolu. Aç yolu dedim sana! Yürü. Yavuz! Sivillerin güvenliğini alalım. Yavuz saçmalama. Bırak adamı. Bırakmam. Okyay'dan çıktı komutanım. Ya konuşacak ya da geberip gidecek. Yardım edin. Durdurun şunu. Bir şey değil. Yavuz az silahını. Buradan böyle çıkarsan askerliğin yanar. Yaklaşmayın, çok ciddiyim. Yavuz bu sen değilsin. Yavuz kendine gel. Yavuz sakın yapma. Yaklaşmayın dedim. Tamam Yavuz. Tamam sakin ol. Tamam bırak silahı. Yavuz! Yavuz! Bak buradan çıkamazsın. Bırak beni. O biraz zor. Öleceğimi bilsem bırakmam seni, artık beraberiz. Bırak adamı, at silahını. Önümden çekilin, yoksa adam ölür.
Çekilin. Yavuz, buradan çıkman imkansız. At silahını. Bırak şu adamı. Artık çok geç komutanım. Hastanenin çıkışı sarıldı. O adamı buradan çıkartman imkansız Yavuz. Çıkışın yok buradan Yavuz. Bırak şu adamı. Eğer bir kişi bile yaklaşırsa öldürürüm bu herifi. Bırak adamı, at silahını. Her yer sarılmış işte. Ben sana buradan çıkamazsın demiştim. Kes sesini. Zaten her şey senin yüzünden. Adam gibi anlatsaydın bunların hiçbiri olmayacaktı. Böyle mi konuşturacaksın beni? Öyle yöntemlerim var ki aklını alacağım senin. Aklını alacağım. Bak her yer sarılmış. Buradan çıkamayız. Buradan çıkamazsak başka yerden çıkarız. Yürü. Hadi, hadi. Bak, yanlış sularda yüzüyorsun komutan. Çok pişman olacaksın. Pişman edeceğim ben seni. Yürü. İmdat! Yardım edin! Kurtarın beni! İn aşağı. Tamam, dur. İn. Allah kahretsin. Bak çıkıyoruz işte. Sevinsene. Korktun mu? Nereye götürüyorsun beni? Sürpriz. Çok seveceksin. Yavuz! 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 Ne yaptınız? Dördü elimizde. Tuzağımıza düştüler Derman. Tam tahmin ettiğim gibi. Bunlar kadınlarını canlarını verecek kadar çok severler. Aptallar. Ne yapalım? Oynayın biraz şunlarla. Ne var ne yok bütün görüntüleri de kaydedin. Kullanırız. Sonra da gebertin hepsini gitsin. Tamamdır. Ben de öyle düşünmüştüm. En sevdiğim şey de ne biliyor musun? Saat gibi işleyen planlar. Birazdan kadınları ziyaret edelim. Ne yapıyorlar bir bakalım, canları sıkılmasın. Ne var ne yok kaydedin. Yalnız benim o profilim kötüdür bak. Sağdan çek sağdan. Bak sağdan İtalyan, soldan Karadeniz edaları taşıyorum. Tabii film artisti gibi adamlarız canım. Çekmeyecekler de ne yapacaklar değil mi? Dayıoğlu onu bunu boş verin de ben bir şey söyleyeceğim. Amma çirkin heriflersiniz lan siz lan. Bunlar niye bu kadar çirkin lan? Ya. Ana baba akrabam lan hepinizin. Doğru söyleyin bak. Şunun tipine bak ya. Bunu toprağa gömsen tükürür toprak Kerim. Senin tipini... Abi ben çözdüm galiba. Bunlarda işe alınma kuralı bu. Çirkin olmayanı almıyorlar. Şu ayıcıya bak ya. Gülün siz gülün. Yalnız dikkat edin en son gülen ben olmayayım ha. Gülünce daha bir çirkin olmuyor mu bu ya?
Köstü yakışıklıyı. Kim? Ben mi? Benden bahsediyor, bana bakıyordu abi. Ya ben varken size ne oluyor oğlum? Benden bahsediyor tabii. Söylesene, bana baktığını söylesene. Yok lan şu yanındaki. 3. olan yakışıklı tipi. Oğlum benim işte yakışıklı olan. Çözsenize lan. Ya bana diyor bana. Gel buraya beni çöz. Yakışıklı olan benim. Yani göreceli kavram. Şimdi benim western filmlerindeki gibi böyle kemikli bir yüzüm olduğu için... Ama kardeşim de yakışıklı. Sen de yakışıklısın, sen de yakışıklısın. Hepimiz yakışıklıyız. Western yüz ne lan? Bu da var ya iyice kendini Clint Eastwood sandı ha. Öyle deme oğlum, gençliğine benziyorum. Bakalım ne kadar iyi nişancısın sen. Onu bir test edelim he? Bak görüyor musun bak. İçine doğmuş gibi aramızdaki en kötü nişancıyı seçti ya lan. Vallahi billahi. Öyle mi? O zaman senin işini biraz kolaylaştıralım. Al bakalım. Antikadır ha. Değerini bilesin. İçinde tek kurşun var. Eğer kurşunu bizden birine harcamaya kalkarsan anında sıkarlar kafalarına. Ben de senin kafana sıkarım. Anladın? Hedef şu beyaz boya kutusu. Vuramazsan içlerinden biri ölür. Bunu iyi çek, iyi. Çok eğleneceğiz. Şimdi 3'e kadar sayacağım. 1 2 Bak bu renk sana çok yakıştı ha. Ya bundan sonra senin adın pembe olsun lan ha. Ne haber lan pembiş? Vuramaz mı sandınız lan salak herif? Net çektin değil mi? Bak Fulya'ya düştüysen çok üzülürüm ha. Tam jeneriklik oldu çünkü bu. Yalnız hedef beyaz boya kutusu demiştim. Biliyorum. Ama bu renk onu daha güzel açmadı mı sence de? Bu elle, bu silahla bile böyle vurabiliyorsan bayağı iyisindir. Senin gibi 3 tane yanımda adam olacak var ya. Taş üstünde taş bırakmam Allah'ıma. Ama bu kolay oldu sana. Senin işini ben biraz daha zorlaştırayım, dur. Sen, ortadaki. Evet benim, yakışıklı olan. Ne kazandım? Buzdolabı, çamaşır makinesi, klima. Yok, daha çok beyninde bir kurşuna benziyor. Sen, ayırın şunu. Yok anne ben çok daraldım. Sabret kızım, sabret. Ya hayır neredeler bunlar ya? Ne zaman gelecekler? Nazlı merak etme. Ne yapıp ne edip bizi kurtarmaya gelecekler. Ya biz ne güzel konuşuyorduk. Ne oldu?
Hadi. Sıra sende. Anlatsana Ateş'le nasıl tanıştığını. Yuh ama Bahar annemin yanında. Ne olacak ya? Aa, hakikaten ne olacak? Ben anlatmadım mı? Senin de müstakbel kocan olmayacak mı Ateş? Olacak mı? Olacak tabii. Hadi anlat bakalım, dinliyorum. Peki. Ay kızlar. Yani bizimkisi biraz tatsız bir gündü tabii. Malum günden sonra elimde kocaman bir delik. Hastanedeyim, odada yatıyorum. Bir daha elimi hiç kullanamayacağımı düşünüyordum. Tamamen ümidi kesmiştim. Derken Ateş birden odaya dalar ve prensesimize umut getirir. Yok yani tam olarak öyle olmadı aslında. Bir arkadaşının elinin ortasından kurşun geçmiş sonra elini kesmişler falan böyle bir hikaye anlattı bana. Yuh artık. Ay, yok anneciğim vallahi iyi niyetinden. İyi niyetinden gerçekten. Ya Ateş açar ya. Nasıl kötü niyetli olabilir ki? Ya hani böyle her şey kötüye giderken bir anda bir şey olur ya. Böyle güneş doğar. Yani aynen öyle bir şeydi. Sen kimsin? Ne oldu bana? Adım Ateş, Ateş Acar. Babanızın taburunda başçavuşum. Ateş açar ne ya? Ateş Açar değil, Ateş Acar. Ne oldu bana? Elinizden ameliyat olmuşsunuz. Bırakın ne olur. Yapma. Bir daha kullanamayacak mıyım? Sanmam, kullanırsınız. Bütün hayallerim bitti. Ya bizim bir uzman çavuş arkadaş vardı. Onunla böyle elinden keleş mermisi geçti. Gerçi onun elini kestiler ama. Ne? Yo, sizinkisi o kadar değil bence. Nasıl kestiler? Hayır, o keleş olayı çok başka bir şey. Onlarda bir de yivset falan var. Mermi girdi mi döne döne gidiyor. Ama bunun bu olayla bir alakası yok. Hem ben doktorla konuştum, yani duydum, sizin eliniz için iyi olacak dedi. Gerçekten mi? Gerçekten bir haftaya kalmaz, kesin taburcu olur dedi doktor sizin için. Hadi ya. Ya evet, ben öyle dedim diye siz şey etmeyin ama yani şey olur, iyi olur inşallah. Bence kesin çıkarsınız, bir haftaya kalmaz yani. Kesin şey olur, iyi olursunuz. Kızım. Anne. Uyandın mı? Babam nerede? Gelecek kızım, gelecek. Ben müsaadenizi isteyeyim. Arkadaşlar geldi, yola çıkacağım. Tekrar geçmiş olsun. Tamam, sağ ol. Görüşürüz. Ateş açar. Geçmiş olsun. Öyle işte. Kalbime ateş açar diyorsun. Çok fena. Ya anneciğim sen anlat dedim, ben o yüzden anlattım. Yoksa... Peki Ateş içeri nasıl girdi? Sen onu biliyor musun? Bilmiyorum. Nasıl? Kapının önünde öyle duruyordu. Dikilme içeri, geç dedim. Öyle girdi. Gerçekten mi? Tabii. Büyük aşkın mimarı da ortaya çıktı desenize. Anneciğim sana ne kadar teşekkür etsem az. Çok çok teşekkür ederim. Tokat geliyor. Sen yeter ki mutlu ol bir tane. Hepimiz mutlu olalım ya.
Hepimiz iyi olalım da önce bir şuradan çıkarsak. Evet, bir çıkalım buradan. Çıkacağız. Hiç merak etmeyin. Bizimkilerin iki eli kanda da olsa bizi gelir bulurlar. Bağla şunu gözlerine. Ne zahmet ettiniz canım, ne gerek vardı? İyiydik böyle. Ne kadar iyi atıcısın bir görelim. Göz açık herkes vurur. Tamamdır. Şimdi vur bakalım. Arkadaşının üzerindeki şu boya kutusunu da bir görelim. Bizi de koysan lan oraya. Bizi niye ayırdın? Bekle. Bekle. Sıranı bekle. Sıra size de gelecek. Ulan senin oynayacağın oyunu ben... Oğlum dua et şuradan kurtulmayalım. Yoksa seninle bir oyun oynayacağım var ya, feleğin şaşacak. Ölümün arkadaşının elinden olacak gibi görünüyor. Varsa son sözlerini alalım. Sizin gibi korkak haysiyetsizlerin elinden şehit olacağım ama arkadaşımın elinden ölürüm daha iyi. Gözlerim yaşardı. İyi bakalım. Hadi siz de son bir kez bakın arkadaşınıza. Bir. İki. Ateş etmeyin sakın. Ya da edin ya. Hep beraber havalara uçalım. Atın silahlarınızı. Sakın ateş etmeyin. Atın silahlarınızı. Geberelim mi hep beraber burada aptal herifler?
Atın dedim. Lan ben sizi ellerimle geberteceğim demedim mi ha? Demedim mi oğlum? Nasıl gaza geldim şimdi ha? Şimdi gelin bakalım hadi. Cehenneminiz olacak burası, cehenneminiz. Dördünüzü buradan sağa çıkartır mıyız sandınız? Beyler. 3 deyince.